Muntina kanam mipite, hiche video ahin ve kit ho jouse nabonchauvin kahin lem uvin. Tumasanga neokhat khat Jiribam thusoh lasoh ho kahin update ji banga chu, tuni kho a hi janlhah thusoh ho chu ihesoh kei uvin. Hiche ho chu keiman jong alhang mi kahina jal a chu neokhat kahin update ding hintin. Avanga chu kei chu news reporter jong chu kahi gun deh pon na. Hijongle group ho chu ivet uva ahile ilung u chu gim mama ding ahin. Ajeh chu amuna umlou group ho a ivetna ahile thu chu, khat in adammo atile khat in athitai ti tobang ho tamin na. Hiche jeh a chu kei amuna kaum, amuna um kahi jeh a chun agalmun chetna chun vang kaga umpoi hijongle alhang sunga um kahina jal a chu, ken jong kahet khamkham mun langa ho toh kihoupeh na ho update kabol got ahin na. Seikhel um a hijongle kingaidam utin. Janlhah chu pung 9 don ho ahidem na. Chulai lah ho a chun ASAN te hin Mongbung Sejang chu aga attack kit uvin. Ahinla, Pathen jal in a attack doh pouvin na. Ajeh chu VV ho jong aumin, VV hon jong phattah in Pathen hatna sung pumin pan ala jing uvin. Hijat vei attack abol tah vang uvin tuni chanin Pathen jal in a attack u chu alolhing kha pouvin na. Chule Meitei ho Facebook page sam khat a group ho a chu musoh kei tho diu ahin. Kukite mi ni confirm athi in adang ijat ham mong akisuhkhah ding tahsan ume ti jong ahung kithot in. Hiche ho chu jou thu ahi ana. Meitei ho chu iga het ding uva chu 100% jou hi jeng uva ahi ana. Ajeh chu amaho Pathen houlou te ahi jeh uva chu jou sei jong khohsa lou u na. Eiho chu tile Christian khat ahi jeh uva chu, 100 la 80% beh tah kisei ahin na. Hiche jeh a chu, hiche ho chu ina tahsan lou diu. Koimacha chu Pathen jal in, pungkah ni tobang firing ana chelhah vang a chun koimacha VV ho jong akisukha, athi amang jong i um pouvin. Ina lunggim talou ding uvin kahin tem kit uvin. Chule janlhah chu ga kisei sao deu le Mongbung Sejang langa chu kikapto nauva chu eima lunggel a chu amaho chu athi amang ham khat jong um uva hi maithei hi na akihet lou vanga chu. Um jeh uva chu keiho hong hi frontline kahiuvin 24 hour duty kahiu hi keiho hi. Keiho janlhah chu ka duty ahin. Pung 10, pung 10 makhai ho hi ding ahin. Chua chu ka ban uva ASAN te hin automatic thal ahin kap u hin na, ijat vei ham keiho lang tah chu. Hin kap le keiho chu ka thangtom uvin, min akah ahin kap le ipi kati uvin keihon jong ni vei ham chu kaga le thu uvin na. Hinla firing chu ana chesa deh pon. Hichan chu hintin tunia kahin update chu. Maban te ho a jong hi, nute hon jong pan ilahna ban uva, pan ihin lah kit ding uva, iga kitem kit u hintin. Mabana jong hi thusoh lasoh ho jong ken jong kajo khamkham a update kahin bol ji ding ahin na. Hiche jeh a chun, nanghon jong lungset tah a ka video hi abula pat ajo nagei neina vetpeh jiuvin lang. Ahivang comment ho in na ahoilou aphalou ti ho kisei ji pou tin. Ti chu achaina pen a kahin seinom hinte o.